Khensa ku va mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maleki YouTube channel. Kumbe mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Ni la ku vulavula hi mhaka ya xinhangani. Nchumu luwa va wu vitanaka xinhangani lowu mi kuma ku loko vanhu va ba wona va ba ingaku wo ba pembe. Ku na leswiya swa ku vatswari va endla xihlekiso va ku hayi n'wananga leswi byi lavisaka swona byala hi nga ku le ka thavheni ya ka swimanimani vo ku vitana hi xinhangani. N'wananga leswi ma lavisaka swona majaha hi nga ku le ka mufana luya wa ka swimanimani o ku vitana hi xinhangani. Xinhangani i nchumu lowu mi kuma ku a wu tirhisiwa hi vakhale ngopfu na namuntlha na sweswi van'wanyana va ha wu tirhisa. Xinhangani i nchumu lowu mi kuma ku wu va wu tsemiwile aka timhondo ta mbuti. Ni mi nyika xikombiso hi mbuti or ka swiharhi swo karhi leswi swi humaka timhondo letitsongo. Timhondo letitsongo leti ti ringanaka a hi nge mi kuma ku loko ri kurile rimondo rero ri ringana na rintiho rintiho leti hi nga na tona mi kuma ku ri rintiho ra le xikarhi. Ma ni twisisa kumbe ri lehe nyana. A hi nge i munhu wo leha i na rintiho ro leha ku va ku ri yini nchumu lowu va kha wu ringana na rintiho leriya or a hi nge ni wu veka so wu ringana na xitsalo. Wun'wani wa kona mi kuma ku va tseme xitsalo xi va hafu ku va ku ri xinhangani lexi xi tirhisiwaka. Van'wanyani khale ka matiko loko va risa tihomu va risa timbuti va risa na tinyimpfu a va risa hi xinhangani. A hi nge mi kuma ku tihomu ti tate tiko xikombiso mi kuma ku mi tshama kwihi mi tshama a tikweni ra kwihi ra le a hi nge ni mi kombisa xikombiso hi tshama a Gumbani ivi u kuma ku tihomu ta wena hi letiya ti tate nhova ka sayiti leriya khale ka matiko a ku ri nhova loko mi ya tiphawini mi ya ka Phabazela ivi tihomu ta wena a ti dya kwele. A hi nge mi kuma ku i tshama a tikweni rihi ra ka Bhungeni tihomu ta wena ti letiya ti dya le mpfungwa le ku ya ka wayeni. Ivi u kuma ku wena i tshame kwihi i tshame laha ka Diza laha a renkeni ka Bhungeni ivi i ba xinhangani tihomu ta wena ti vuya hinkwato. I kuma ku i tshame le Gumaleni ku vula ku kuma ku i yime laha girawundini i ba xinhangani tihomu ta wena ti vuya hinkwato ti kota ku ya xivaleni. A hi nge i tshama a ka Chavani le xigodini tihomu ta wena ti dya le Rivolo le i ba xinhangani ivi ti vuya ti vuya ndhawu yin'we i nga ti landzi no ti landza ti vuya ivi ti wu chela xivaleni. Se a va tirhisa ngopfu swona. Van'wanyana xinhangani a va xi tirhisa na ku endla na ku va va tekela vanhu timali. Mi kuma ku i ba xinhangani fete kambirhi ivi va ku hayi na ta ku swimanimani a ni nyika mali. Ivi mi kuma ku loko a xi bile i fika i n'wi nyika mali kumbe i fika i n'wi nyika vo ma R200. Van'wanyani vavanuna khale ka matiko loko va gangisa vavasati a va gangisa hi xinhangani. A ba xinhangani kambirhi ka nharhu a ku hayi na ta ku ntombi ya ka manimani yi ni ganga yi ni rhandza. Ma ni twisisa. Se van'wanyani na lavo rhana tithavheni or mavhengele hi nga ta ka hi nga ma hlayi hi mavito khale ka matiko a ku tirhisiwa swona. A ri xa vurhonga nampundzu a ba xinhangani a ku fetefete ni la ku ta ku ti-customer ti ta ti tele laha vhengeleni ra mina. Ivi mi kuma ku vhengele rero ku tshama ku tele ku ku biwa xinhangani. Na namuntlha na sweswi lava mi kuma ku vakokwana wa vona va va dyondzise ntirho wa xinhangani va ha tirhisa swona xinhangani lexiya ku ba xipepe leri va vitana ti-customer ku ti ta xava va vitana ti-customer ku ti ta laha tithavhenini ta vona mi kuma ku thavheni liya yi tshama yi tele hikuva yini a be xinhangani. Xana xinhangani lexiya va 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 kha va xi kuma kwihi ke? Xinhangani va xi kuma aka tin'anga to hambanahambana tin'anga ti fika ti teka ximondlwana xexiya a xi tirha hi mitsondzwana yo hambanahambana or mimirhi yo hambanahambana a va a kha a tirhisa na swin'wana swi nga emirini wa wena. A hi nge xikombiso kumbe fika a khatha misisi kumbe a fika a faka xisinghwana a ku tlhavela ivi a teka ngati leyi a mikisa na xilo lexiya a swi tota ka xinhangani lexiya kumbe a fika a ku senga lomu non'wini ku yini loko i vulavula swi ta kota ku twakala swilo leswi swi vulavulaka ivi a tirhisa xinhangani. Na van'wanyani varhangeri va matiko loko hi ya ka ripfumelo ra xintu or a hi yineni ka xintu tihosi vakokwana wa vona loko va ha ri vatsongo va ku luya i ya va hosi a va n'wi dyondzisa na ku va yini a tirhisa xinhangani lexiya loko a ba mpepe luya vaakatiko va n'wi yingisela. Ma ni twisisa ngopfungopfu ka tihosi hi ku a ni tihosi ti fanele ti va ni matimba ti twakala loko ti ri vanhwini a ku tirhisiwa yini xinhangani lexiya.
ma twisisa. Van'wanyana va tirhisa timhalamhala ka mhalamhala kambirhi kanharhu mi kuma ku un'wana na un'wana wa n'wi yingisela. Se na namuntlha sweswi hi nga ku vulavuleni va kona lava tirhisaka nchumu luwa va nge i xinhangani, ma twisisa. Na khensa ku va mi pfulele chanele, dankie.